Bonsoir à tous les amis, tous les étudiants, j'espère que vous allez bien et bonne santé. Aujourd'hui, on a traité un nouveau examen modèle toujours électricité 1. Avant, on commence à partager la vidéo avec tous les amis, tous les étudiants pour visiter la chaîne et à abonner, vous pouvez activer la cloche pour attendre les nouveaux vidéos. Alors, on commence examen électricité 1, SMPC, S2. Donc, les deux branches, soit la physique et la chimie. Voilà. Soit un champ électrostatique dans le vide, créé par une fil finie. يعني هنا واحد لو شون الكتروستاتيك. هذا لو شون الكتروستاتيك دونك كيتكري لينا فاش في لو فيل اللي هو فيني، يعني واحد الخيط اللي هو محدود. داكور، عندنا فيل اللي هو فيني كنعرفوا ليكستريميتي ديالو اللي هما ا اي بي، يعني الحدود. داكور، عندنا واحد الفيل اللي هو فيني وكنعرفوا ليكستريميتي ديالو اللي هما ا و بي. D'accord? À la distance d, voilà, donc il y a la distance d entre le pan O et M, voilà, uniforme. ملي كان دائما ملي تنقراو هذا uniforme يعني شنو كنقصدو بuniforme؟ يعني la densité de charge constante. Donc uniforme يعني هاد la densité de charge linéique égale constante. donc هاد هي المعنى ديال uniforme. donc هاد uniforme كتساعدنا بلي أن la densité de charge linéique égale constante. donc هذه ديال linéique وكاين كذلك ديال la surface. voilà ديال la surface اللي هي sigma وكاين كذلك volumique اللي هي rho. donc la densité de charge surface uniforme يعني sigma égale constante. si on a la densité de charge volumique uniforme, ça veut dire rho égale constante. Très bien, donc uniforme, toujours les densités de charge égale constante. donc هذه كندرسوها في le système يعني la surface de dimension، وهذه كندرسوها ملي كيكون عندنا 3 ديال لي ديمونسيون. donc هنايا غادي ندرسوها juste في la première dimension. d'accord. donc là عندنا fil, toujours étudier le système linéique. voilà. alors la première question, calculer le champ électrostatique créé par un segment de AB. يعني غادي نمشيو نحسبوا لو شون الكتروستاتيك اللي تيكري لينا في هاد لو فيل او لا سيغمون. دونك عندنا لو فيل اللي هو فيني، اما تنقولوا فيل فيني او لا سيغمون دو ا بي. داكور. دونك يمكن لينا نقولوا فيل فيني دو ا بي او بيان سيغمون دو ا بي، يعني سيغمون راه هي القطعه ا بي، وهاد القطعه كنعرفوا ليكستريميتي ديالها، ليكستريميتي ديالها اللي هي ا وليكستريميتي ديال دونك اون با هي بي. داكور. de AB, voilà, en fonction de la charge Q, alpha, pi, la permittivité dans le vide et la distance R. La deuxième question, calculer le champ électrostatique en fonction de la charge ponctuelle Q, P, epsilon 0 et la distance D et L. La troisième question, calculer le vecteur d'un champ électrostatique créé par fil infini. Donc faites attention. هنايا في la troisième question عندنا fil infini. وحنا شنو عندنا fil fini. يعني في la troisième question. donc في la troisième question غادي يكون عندنا شنو؟ غادي يكون عندنا fil donc fil infini. donc fil infini يعني كيكون عندنا هنايا مول infini plus الانفيني. ما كنعرفوش لي زيكستريميتي ديالو في الفيل انفيني، ما كنعرفوش ليكستريميتي ديالو. داكور. دونك الفيل ما كنعرفوش ليكستريميتي ديالو، دونك بلس لانفيني اي موان لانفيني لانه ما كنعرفوش الحدود ديالو. داكور. دونك فيت اتونسيون في لا تروازيام كيستيون. فوالا دو بحيث le déplacement élémentaire d'un champ électrostatique égale lambda fois le déplacement élémentaire du L divisé par 4 pi epsilon 0 R au carré cosinus alpha suivant EX en fonction de lambda pi epsilon 0 et la distance D suivant l'axe OX. Voilà, donc faites attention pour la troisième question. toujours يعني l'examen دائما كيكونوا يعني بحال هذا الشكل. داكور. ديما كيعطيك فيل فيني وتيعطيك فيل انفيني. دونك خصك انت تعرف يعني كيفاش يعني تحسب لو شون الكتروستاتيك في لي دوكا. يعني في لو فيل اللي هو فيني اللي غادي نشوفوه يعني في لا بروميير كيسيون لا دوزيام كيسيون، وفي لا تروازيام كيسيون هو فيل
infini. D'accord? Chaque étudiant essaie avec l'exercice ou bien l'examen et après on a corrigé les détails de l'examen. D'accord? La solution. La première question, on a calculé le champ électrostatique en fonction de la charge Q et alpha, P, epsilon 0 et R. Très bien. Donc, les deux questions, la première question et la deuxième question, ديال fil fini. D'accord? Donc, fil fini. Fil fini. يعني قطعة محدودة. ملي كنقول fil fini يعني راه قطعة محدودة. D'accord? في la troisième question هي فين غنشوفوا fil infini. Donc, ركزوا معايا مزيان باش يعني تسيباريو. Donc, تسيباريو fil fini et fil infini. لأن دائما هاد لي كيسيون كتحطو نهار الامتحانات. D'accord? Alors, donc عندنا هذا هو لو سيستيم اللي غادي ندرسو. داكور دونك هذا هو لو فيل كنعرفو ليكستريميتي ديالو دونك يعني ا اي ليكستريميتي اون با سي بي. تري بيان. دونك هاد لو بوان ا دونك في لو بوان ا راه شنو في هاد لو بوان ا عندنا واحد لا شارج كيو دي دو كيو ديال هاد لا شارج اللي هي بونكتيول دي دو كيو ا. داكور اكيد ان هاد لا شارج راه كتكريي سكون ابيل ان شون الكتروستاتيك في هاد لو بوان ام. تري بيان. دونك لا بروميير. Donc le vecteur unitaire au point A, très bien, d'accord, donc la charge il est positive, toujours, dès qu'on a la charge positive, le sens d'un champ électrostatique, il est même sens de le vecteur unitaire, donc très bien, voilà, donc 10 fois le champ O1, très bien, et la deuxième, donc pour la deuxième, B, donc on a la charge liée 10 du cube B, très bien, on a la charge du cube B. Très bien. Donc, la charge élémentaire, qu'est-ce qu'il y a le champ électrostatique au point M. Très bien. Donc, la première donc, représentation, le vecteur unitaire. Très bien. Très bien. Avec la distance R. Voilà. Et voilà. Donc, le déplacement d'un champ électrostatique au point B. Très bien. Donc, faites attention. Entre le point A et le point M, on a la distance R. Faites attention, on a la distance R. C'est la même chose pour le point B. Donc B et le point M, on a une distance liant R. Très bien. Alors, voilà. Donc voilà. Donc là, le champ résultant. Voilà. Voilà, donc le champ résultant, voilà. Yani la somme de les deux champs, voilà. Donc la somme de les deux champs, voilà. Donc, voilà, donc la somme de les deux champs, d de EA plus d de EB, voilà. Donc, d de EA, voilà, plus d de EB. Voilà, plus d de EB, voilà. D de E, très bien. Voilà. Donc après, voilà. Donc après, quand on a donc le champ le champ EA égale combien? Donc égale combien? Égale la charge d de Q, la définition d'un champ électrostatique d de Q sur 4P epsilon 0 R au carré suivant le vecteur unitaire c'est EA. Voilà. Donc, pour la deuxième, d de EB égale combien? Égale d de Q sur 4P epsilon 0 R au carré suivant le vecteur unitaire c'est EB. Très bien. Et après, j'ai calculé la somme de le champ électrostatique au point M, d'accord, égale combien? Égale la somme d de E, voilà, donc d de E, voilà, I, d'accord, et égale à 1 jusqu'à N. Donc d'après le théorème de superposition, donc la somme des déplacements élémentaires d'un champ, voilà, alors, égale combien? Donc, égale d de EA plus déplacement d'un champ électrostatique au point B. Très bien, égale.
Donc égal d du Q sur 4 pi epsilon 0 R au carré suivant U1 plus d du Q divisé par 4 pi epsilon 0 R au carré suivant UB. Très bien. Donc on a donc c'est donc on mime la valeur, on a factoriel UA plus UB. Voilà. Donc on a d du Q sur 4 pi epsilon 0 R au carré. Donc voilà, donc on a factoriel UA plus UB. Très bien. Donc pour donc éviter le vecteur unitaire UA plus UB, voilà. Donc on a le vecteur UA suivant toujours voilà, suivant toujours quoi? Suivant toujours le vecteur le champ électrostatique UA. Voilà.